Nyob zoo na, hnub no peb twb mus cog ib qho liaj na yom. Cog liaj lig lig thiab, lub sij hawm zaum no lig lawm. Hnub no twb hnub tim 23 los tsis os na yom. Tus no hais tias nws yog tus dab laug na yom, nws tias nws tsis paub cog liaj tiam sis zaum nws tseem tuaj cog tau liaj thiab na. Tag kis nws tias nws tsis paub cog liaj na yom, tiam sis zaum nws tseem cog tau liaj thiab na. Zaum no tseem cog tau liaj thiab na. Zoo mas. Hnub no los nag tshaj li. Peb cov liaj hnub no los nag tshaj plaws li. Peb cov liaj ces peb npaum li no xwb na, tsis lom zem na. Hnub no yam lawv hais tias peb nyob raws teb chaws Nyab Laj peb hais tias cog liaj kuaib koog na yom, cog liaj xaus na. Sib li sib yuav ua cas cog tau na, yuav ua cas tau mov noj na. Cog kom tuaj me ntsis thiaj sai na. Ho cog sib sib ko ces tsam tsis tau mov noj. Ib yam tus nram no cov tab tom hum na. Tau ntev los lawm tsis tso ib qho video tuaj peb saib li. Tus dab laug no nws zoo nraug kawg thiab. Zaum no wb cog ua ke saib zoo cas ua. Ub, los nag luaj peb los ntub nag tag li thiab. Tsam zaum ko kuv muab yub los tso peb mam cog yom. Cog kab ko. Peb plaub leeg tsib rau leej xwb cog tsis lom zem li. Nws puav tuaj yus, nws puav tuaj yus puav mus thiaj tau noj. Nej cog sab xis, poj niam cog sab xis thiaj tau noj. Ib yam ua tau me xwb li. Cog sab laug no mas poj niam cog sab xis, poj niam cog tuaj yus cog sab laug mas yus cog mus mas thiaj tau noj. Sab laug, sab laug nws ib yam leej twg kuj muaj sab laug.